بسم الله الرحمن الرحيم. Mi onorár sámne Suratul Araf 2 nombor mula onorár sámne mi boyan goijjóm. Añárar foila ayat asíl de, كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. Ibá eén uggúa kitab de, zibá tuáñr toraf nazil gorá giyé, ibár mutaallek tuáñr sínar mazé honó ekkán cubá no ták, cubá no tákon dorkar. لتنذر به, ibá loi tuñí dor lagaibálla, وذكرى للمؤمنين, ar muúmin ókkolólla ibá óilde nosíyotor kitab. Tarfor Allaye ki hoór, اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. Tuáñra etteba goró, tuáñrar torof, tuáñrar Robor torofottún ziín nazil gorá giyé, iínor tuáñra etteba goró. ولا تتبعوا من دونه أولياء. Tuáñrar Rob baade oinno honó wolir tuáñra etteba no goijjó. قليلا ما تذكرون, bicí hom maincé tuáñra nosíyotoré kobul goró. Tóile Allah subhanahu wa taala ze kitab Allar nobir torof nazil gorá giyé, ibár mutaallek añáráre hukum gorédde Allaye, tuáñrar Robor torofottún tuáñralla bóli zibá di fará giyé, ibár etteba goró. Ar yar baade, í kitab ibá baade oinno honó wolir tuáñra etteba no goijjó. Allaye tarfor ayat de hoódde, bicí hom maincé tuáñra nosíyot ibáre kobul goró. Allaye tarfore dómki der, وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. Mi koto koriya ókkol mi hálak gorí féillom. Nobi ókkole, rosul ókkole Allar torofottún kitab loi aiccé, kitab híbaré no manere, hílla koto koriya ókkol, koto dec ókkol mi hálak gorí féillom. فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. Tarár hañsé añár azab aiccé raitta, yáto tará dinor mazé kailula gorédde, bát háibaré kailula zibá gorér, ibá gorédde abostár mazé azab aiccé. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا. Itarár da'wa kissú no accíl, ekmattoro zettómme tarár hañsé añár azab aiccé, إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. Tarár da'wa accíl de, tarár hotá accíl de kissú no, zettómme añár azab aiccé, añára óilde zalem. Añára óilde Allar torofottú zibá kitab aiccé, ibáre no manonor karone añárar hañsé azab aiccé re. إنا كنا ظالمين، إنا كنا ظالمين. Iín hoónor mazé roi giyé, Allaye forottú iínoré ki gorí féille? Hálak gorí féille. Yá yó tuáñra kitab ibá no lódde óito gele, mi tuáñrare ki gorí félim? Hálak gorí félim. Allaye Suratul Ambiyar mazé uggúa ayator mazé só, Allaye ki hoór? لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. Yakinan mi tuáñrar torof eén uggúa kitab nazil goijjóm de, zibár mazé tuáñrar zikir asé, tuáñra keéngorí zindigi goillé, keéngorí cántir sáte táit faribá, ibá no soillé, ibá mozin no soillé keéngorí ocánti óiba, ibá mozin soillé keéngorí dec dase nizor átor mazé rakí faribá, keéngorí dec faibá, ibá mozin no soillé keéngorí tuáñrattú dec zaibó goré, ibá mozin soillé keéngorí akérator mazé abadul abad ocánti zagar mazé cántir sáte táit faribá re, jonnot faibá re, ibá mozin no soillé keéngorí jahannam, iín beggún tuáñrar zikir ókkol asé re. Tuáñra akol kella no goró tuáñra. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة. Allaye hoódde mi koto koriya ókkolore mi hoóre ki gorí féillom? Kosori di féillom. Yáni hálak gorí féillom. Ziyáne zulum goijjé, yáni añár ayatore no mane. وأنشأنا بعدها قوما آخرين. Mi yar baade dusra uggúa koumore ki goijjóm mi? Baniyóm. Ar ebbar. Foila hín lede goi ar horkún koum ani diyóm. Zeénni só, Nuhur koumore hálak gorónor baade koume Hud aiccé. Ad, zibáre Ad hoór. Híinor baade tarfore koume Saleh ainné. Zitara muúmen accíl, híinore basi féille, híinottún dase ar uggúa koum foida goijjé. Tarfore zettómme ze, tarfore nobi di fariyé, híba hotá zettómme no maner, híinore hálak gorí edde ar horkún, ar horkún edikká. فلما أحسوا بأسنا, zettámme añár azabor ehsas goijjé tará, إذا هم منها يركضون, tará hittí dár cúru goijjé, azabottú basibálla dár tará. لا تركضوا, tuáñra no duijjó, وارجعوا إلى ما أترفتم فيه. Tuáñra ziínor torof aicilla diya giyé, tiañ foisa diya giyé, iínor torof tuáñra ki goró? Wafes aiyó, wafes zo tuáñra. ومساكنكم, tuáñra gór ókkolor maze zo, لعلكم تسألون, take tuáñra sual gora zaibo. Iín hone diyé, tuáñra har hotá mainnó re? قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. Tará ki hoiyé obostár maze, zettámme añárar azab aiccé, ki hoiyé? Añára óilde zalem, añára óilde Allar kitaboré no mani, yiánor zoriya añárar fore ki aiccé re? Azab aiccé re. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم خامدين. Itarar dawa yián goráte accíl, yahá tak ke إنا كنا ظالمين، إنا كنا ظالمين goráte accíl, yahá tak ke mihínoré buzái félaiye. Ó báiyain ókkol, aijja Allar kitab ibá añára no manidde. Añárar sámmottún ibá asé, añára lofzó foridde. Ibár bútore Allaye ki hoór, añára iín buzí no loi. Maincór kitab ókkol loi añára amol gorír. Hál kitab iínor fore nobi óite nobir sáhaba ókkol iín soillé re. Añára nobiye de kitab, de kitab Allar torfóttu loi edde ainné, koumor hañsé foóñsi diyé, í kitab ibá añárar sámne moujud asé. Añára ibár bútore ki hoódde híinor honó buzábuzi no gorí, hono amol ókkol gorí, ita amol gorédde yián loi utar mutabek no, itar gán utar mutabek no. Ó báiyain ókkol, ídilla koume goijjé híinor hálak gorí félaiyé. Aijja añáráre hálak no gorédde, óila koumoré hálak goijjé, aijja no gorér mani añáráre no goríbar héen no, bolke añáráre Allaye cómoi diyé de. Allaye hoódde, يستعجلونك بالعذاب. Itará azaboré zoldi mager. لولا أجل مسمى لجاءهم العذاب. Taráre ekkán tem diya no zeto, mane taráre kiyamot ekkán asé, yián hoó no zeto, tarár hañsé azab aái zeto. Báiyain ókkol, añára Allar azabottú zodi basibálla saidde óite gele añárattú ki gorá foribó? Í kitab ibá motin sola foribó. Í kitab ibá motin soille aijja de ocántir zindigi añárattú asé, ibá no óibo. Tarfore aró uggwá ayator maze só, Allah subhanahu wa taala ki hoó, والقرآن ذي الذكر. Suratus Sad or maze, Quran ibá nosiyot wala Quran ibá. بل الذين كفروا في عزة وشقاق. Bolke zitará kufuri gorí diyé, itará hoóre fohóror maze, ektilafi hotár maze tará fori asé. وكم أهلكنا من قبلهم من قرن. Mi yar agottí hoto kornor manúic ókkol mi hálak gorí félaiyum. فنادوا, tará dak maijjé, ولا حين مناص. Híyottar maze basibár thaim no. Zettar maze dak maijjé, azab aibáre tará dak maijjé basibálla. Híyottar maze tará kobul goijjé. Mane híyottar maze híba óile basibár thaim no híba. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم. Itará taajjub goijjé, tarár hañsé, tarár torfóttu uggwá dor lagai aiccé, yián óile Allar nobi, í Arob koumoré zettar maze Allattún dor lagabálla moksud óiye, tarár bútottún uggwá ki goijjé, dor lagaiya di fariyé, Muhammadur Rosulullah ibáre, tará taajjubor maze fori giyói. Tarfore aró ki hoór, وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. Kafer ókkol aidde ki hoór, ite óile misá jadugor. Ó báiyain ókkol, Allar nobiye zibá misá jadugor hoiyé de, ساحر كذاب, illa gali guluc ókkol fúnedde kiyór zoriya? Í Quran ibá foóñsaito ziyadde. Aijja dawot ibáre féli di, añára oinno horukkún dawot ókkol loiyadde, añára duniyar maze ki gúrafira gorír. Ziín hono Allar torfóttu nazil óiye no, maincé lekké de kitab. Híinoré itar ki ute no mane, itar ki ute no mane. Ziínoré manonor zoriya agor koumoré hálak goijjé, aijja añára híinor fise fori así, lekin Allar torfóttu zibá kitab aiccé, añára ibáre no manir. Tarfore añára dawa gorídde ki, añára musolman, añára mumin. Kitab sára mumin. Tarfore tará ki hoiyé, أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. Itará somosto Allah beggúnore uggwá Allah banadde ite. Mani, ibáye dawot dibálla aiccé de ki, لا إله إلا الله. Ekmatro Allar hotái mano, ar honíkkare Allah no mainno, honíkkar hotá no mainno. Hén zettar maze hoiyé, itará ki hoór? أجعل الآلهة إلها واحدا. Ki Allah beggúnore uggwá Allah banadde ite? إن هذا لشيء عجاب. Yián óile beci taajjubor hotá. وانطلق الملأ منهم أن امشوا. Tarár bútottún ziín sordar ókkol asé, iíne añára cúru goijjé. Aró hoódde ki ziín Tabiin ókkol asé, din hítara fisé fisé só, hínore hoódde tuáñra aró, "Wasbiru ala alihatikum." Tuáñra Alla din asé, inor mazé sobor goró. "Inna haza la shay'un yurad." Yián óilde ki añára saidde yián, añára Allah ókkolor fore añára ebadotor mazé tákon, ítara zeén hoiyé héen mozin solon añára saidde yián. Lekin ite aiyédde, inottú hore añárare lezaibo golla sar. Yián óilde bicí taajjubor hotá. "Ma sami'na bihaza fil millatil akhira." Añára yiánor mutaallek hono dusra hono millotor mazé fura añára no fúni. "In haza illa ikhtilaq. In haza illa ikhtilaq." In kissú no, ekmatro banawati hotá. "A unzila alayhi dhikru min baynina?" Ki ibar fore, añárar dormiyanor mazé zikir ibar fore nazil gora giyé, cúdu ibar fore? "Bal hum fi shakkin min dhikri." Balke ítara hore, Allaye juab der, balke ítara añár zikirottún hore, añár zikir Kuran ibattún cókkor mazé fori asé ítara. "Bal lamma yazuqu azab." Balke aijjó hore azabor moza tara no buzé. "Am indahum khazainu rahmati rabbikal azizil wahhab." Ki ítarar hañsé tor Robor rahámotor házana ítarar hañsé niki? Zare mone hoó tare i rosul banaito? "Am lahum mulkus samawati wal ard." Yáto asman ókkolor badcáhot, zominor badcáhot ítarar niki? "Wa ma baynahuma." Asman ar de zominor dormiyan mazé zeto kissú asé, inor badcáhot ítarar niki? "Falyartaqu fil asbab." Ítarare asmanor mazé sólibolla hoó. Tarfore Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór? "Falyartaqu fil asbab." Allaye hoódde ki, "Jundum ma hunalika mahzumun minal ahzab." In hore horekkún junud. Ere mazé hore bicí ahzab ókkol, bicí hizb ókkol hore tara bicí cekasta háiye, hazima ókkol háiye. Í moidan ibár mazé nobi ókkole ze dawot loi aiccé, dawot inore no mane, in bicí hazima ókkol háiye, hí tarar bútottú ibá uggwá hore junud. Í Makkawala ya. "Kazzabat qablahum qawmu Nuh wa Adun wa Fir'aunu wa dhul autad." Fir'aunu dhul autad. Yar agottí hore Nuhor koume takzib goijjé, Ador koume takzib goijjé, Firaun zin bicí cokticali, ítiye takzib goijjé, wa Samuda wa qawmu Lut, Samudiye takzib goijjé, Lutor koume takzib goijjé, wa ashabul aika, aikawala, zin dase zarwala, koume Shuaib, iniye takzib goijjé, ulaikal ahzab, in óilde horekkún ki? Hizb ókkol, tara jamaat ókkol, in kullun illa kazzabar rusula fahaqqa iqab. In hore kissú no, ekmatro rosul ókkolore misá banai diye, tarar fore azab sabit ói giyói. Wa ma yanzuru haula, iniye hore entezar no gorer, illa sayhatan wahida. Uggwá zakkar entezar goredde. Ma laha min fawaq. Ze zakka aile hono wokfo no óibo, hono no toribo. Wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab. Ar ki hoi tara? Ya Allah, añárar hissá, hisabor dinor age añárar azab di mari fela. Híyattar mazé Allar nobire hoódde, "Isbir ala ma yaqulun." Tui hore ki ítara din hor, inor mazé tui sobor gor. Ó bái ókkol, í kitab ibá aibáre, í Mokkawala zine no mane, inore kafi domki ókkol diya giyé. Aijja añára kitab ibáre, añára musolman dawa gorí, lekin kitab ibáre cúde lofzó forar mazé baki raikki. Allaye ki hoódde, Allar ki hukum de, Allaye ki amol no mananor zoriya inore ki goijjé re, hálak goijjé re. Í Mokkawalare Mokkattí bair gorí adde, gura Mokka yiánore taralla háram gorí di félde re. Kiyólla goijjé re? Inor añárar tarikh Kuranor mazé mojud asé. Nobiye hon dawot loi giyé, híbare sahirun kazzab hoiyére, rajulan mashura hoiyére, majnun hoiyére, sahir hoiyére, in Kuranor mazé foittó zagar mazé Allah subhanahu wa taala añáralla baki raikké. Í hotá in añára ki gorí, inore fori fori Allar nobiye kiyór zoriya, aijja ki añára zin mira mira sunnot ókkol mani, inor zoriya Allar nobiyar asé gali guluc ókkol háiyére, inor zoriya gura híbare kotol goríbolla asíle. Wa idh yamkuru bikal ladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Nobire bani felibolla, nobire kotol goríbolla, nobire decótti bair goríbolla ze uggwá cal ókkol goijjé. Í kiyólla goijjé re? Hon dawot íbar zoriya? Ibá dawot añárar samne asé, Kurane Kerim. Ibár mazé añára ki gorí, zibáre ditará mainyé, híinoré ki Allah subhanahu wa taala jonnotor ki diyé, kúckobori diyé. Ziíne no mane, híinoré azabor waid diyé, híinoré Mokkattú bair goijjé. Ar ziíne cúde hotár mazé mane bili hoiyé, hamor mazé ar hórkun goijjé, iínoré munafek name, híinoré nobir zomanar mazé kotol goijjé. Tarfore híinoré ura ki goijjé, híinoré munafek bili hoódde, híinoré Allar kitabor mazé munafekor sifot ókkol beggún di raikké. Añára híinottú, hál ki aññí ehón ki mumin, hál aññí ki munafek, aññí ki kafer, ibá zodi tui bála gorí foriyadde sódde óito gele, tui hákikot sinit faribá. Zibár zoriya mumin kunnare, munafek kunnare, aró só onora. Allah subhanahu wa taala iína, "ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة." Jahannam walaye jonnot walare dak maribo. "أن أفيضوا علينا من الماء." Tuáñra hore añárar fore kissú faní ki goró? Kissú dalo, añárare do. "أو مما رزقكم الله." Yáto Allaye tuáñrare ze rizik diye ínottú do. "قالوا إن الله حرمهما على الكافرين." Híyottar mazé jonnot walaye dak maribóre, Allaye hore í dunuwan faní óite loi Allar rizik iín kafer ókkolor uore háram gorí dibálla. Kaferin honnún? "الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا." Ziíne hore dinore kélkut banai loiye. Duniyawi zindigiye tarare dúka diye, duniyar loi mocgul ói, duniyar laloce din yiánore ki banaiye, kélkut banai loi félaiyé. "فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا." Zettó Allar hañsé zaibo, Allaye hoibo, "Mi hore itarare mi búli félaiyum, zeilla í din yiánor mulakatore tara búli félaiyé. Añár hañsé aile añí suale juab goijjum be Kuran ibár mutaalek, inore búli félaiyé, miyó itarare búli giyum goi." "وما كانوا بآياتنا يجحدون." Añár ayatore itara inkar goitto re, híyanolla añí inore búli diyum goi. "ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم." Mi idilán kitab uggúa tarar hañsé ani diyum be, zibá añár elóm loi añí tofsil goijjí re, añár elóm loi tofsil goijjá. "كتاب فصلت آياته." Zar ayat ókkol kúlla, tofsil Allar torofottún, tofsil Allar torofottún, boyan Allar torofottún. Ibár mazé honikka tofsil gorónor zorurot nái. Allar Kuranore nize tofsil goijjé. No nobir uore cúri diye, no oinno alem ókkolor uore cúri diye. Allaye húde, Allaye direct ki hoó, "أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا." Allar nobiye hoódde ki, Alla baáre mi ar ezzonor hákom maintum, ze hálotor mazé tuáñrar torof zibá kitab nazil goré, ibá óilde ki mufassal, tofsil goijjá. "هدى ورحمة." Mi itarar hañsé eén uggúa kitab anibáre, itara inkar gorí diyé. No mane de, ayat inor inkar goré de, mi, mor elóm loi mi tofsil goijjóm be. "هدى ورحمة لقوم يؤمنون." Ibá óilde ki hedayotor kitab, ibá óilde rahmotor kitab, zitara iman ane koum hínolla. "هل ينظرون إلا تأويله." Ine entezar no goré, kitab ibá no loiyar de entezar no goré, ibá notijar entezar goré de. Kitab ibá no maille, hodilan gorí hálak goríbore, híyanor notija entezar gorédde. "يوم يأتي تأويله." Zedin híyanor notija aibó. "يقول الذين نسوه من قبل." Zitara búliyadde zindigi goijjé, hítara ki hoibó? "قد جاءت رسل ربنا بالحق." Yekinan añárar hañsé añár Robor rosul ókkol hók loi aiccé. Añára no mani de. Tará kailla kiyamotor din ziyattómme Kuran ibá zitara amol no goríyadde giyé, híyanor notija zettómme dekíbo, híyattómme tará ki hoibó? "يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق." Yekinan añárar hañsé añár Robor rosul ókkol hók loi aiccé. "فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا." Añáralla honó suwaric gor asé né honó? Zine añáralla suwaric goríyadde añárare inottú basai loi dibo goré. "أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل." Yáto añárare duniyar maze wafes di fara zaibo né honó? Añára zin amol goijjí hínor elawa amol goríyadde aibólla. "قد خسروا أنفسهم." Itara nizor nofsore hósara gorí félaiyé. "وضل عنهم ما كانوا يفترون." Tará zin banawati goittó, tarátti beggún ki óiye, banawati gorí din ókkol maintóre. Ute hoiye, ite hoiye, hínore maintóre, aidda hín beggún ki ói zaibo goi, tarátti azi zaibo goi. Tarfor Allaye ki hoór, ibá Suratul Araf or maze aibo, "إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض." Tuáñrar Rob kunná hoiban? Íba óilde Allah íba. Ze Allaye asman zomin banaiye, hí Allaye tuáñre ki diyé íba? Rob, Rob, Rob mane ki? Zibá Allah híbare Rob mana foredde añárattún. Rob manon mane híbaye añára torbiya diboré. Añára besa kina keéngori goijjum, lenden keéngori goijjum, maar loge keéngori bortau goijjum, bouwor loge keéngori bortau goijjum, duniyar maze maincór loge keéngori bortau goijjum, keéngori añára tar loge dusti gori goijjum. Ín beggún cíkebar hone? Tuáñrar Rob híbaye. Tuáñrar Rob hon? Híba Allah, zibáye asman ókkolore banaiye, zominore banaiye. في ستة أيام, 6 dinor maze, ثم استوى على العرش, firi arcor uore híba istawa óiye, يغشي الليل النهار, raite dinore zafelor, يطلبه حثيثا, ekzone arekzone dine raitore toratori toratori tolob gore, ekzon bare ekzon ala turaiye. والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. Bel, san, tarfore tara ókkol Allar hókum loi lotki asé. Taskhir goijjá. ألا له الخلق والأمر. Hóbordar, ze banaiye híbar hókumot solibore, híbar hotá, ín Allar hókum beggún. Íbaye zeén hoiye héen héen. Híbaye banaiye, kiyá zar há tar aigga mana foribó. Aijja añí 2000 tiañ di ekzonor 12 gonta, 8 gonta gulam boni giyói, híte zeén hoó héen gorí. Aijja ze Allaye han no dito, añí húni no faittám. Ze Allaye át no dito, añí dóri no faittám. Ze Allaye théng no dito, añí soli no faittám. Ze Allaye suk no dito, añí dekí no faittám. Ze Allaye nak no dito, añí húñi adde, bura adde, bála forók gorí no faittám. Hí Allah, híbaye banaiye re, híbar hókumote solibore. تبارك الله رب العالمين. Íba borkot híba Allah, zibá tamam jahanor Rob íba. ادعوا ربكم, tuáñrar Robore yó dako, تضرعا وخفية. Doñr doñr gorí dako, aste aste dako. إنه لا يحب المعتدين. Híba óilde ki, zibá hód tajawuz gorí asé, hínore muhábbot no goré. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. Zominor maze Allaye islah gorónor baade tuáñra fosad no goijjó, oinno kiyóre dakiyadde. Aijja bái, iín ókkol añára Allare dakér né? Allare dakíle Allar kitabor maze zeén zeén hoiye héen héen gorí daka foribó Allare. Añára oinno kiyó hoiye hín loi dakér de óile añára fosad gorídde. وادعوه خوفا وطمعا. Híbare dako, tuáñra hóuf adde lalocor maze dakér de. إن رحمة الله قريب من المحسنين. Háma Allar rahmot óilde muhsinin ókkolla beci korib. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. Híbaye óilde hawa ókkolla di farare kúckhobori dibar lai. Rahmotor age, zor dibar age, uggwá híri híri boiyar ba, dibattí zoro kúcboda. Ín Allaye di farare. حتى إذا أقلت سحابا ثقالا. Zettót maze bari bari niyula ókkolore tule. سقناه لبلد ميت. Hínore mi kéde kéde lezam, kore lezam, mora zominor torof, zin fari giyói. Hínnan zominor torof kéde kéde mi lezam. فأنزلنا به الماء. Hítte mi faní ókkol lamai diyum. فأخرجنا به من كل الثمرات. Í faní hínor zoriya hál fol furut ókkol mi bair gorom. Ín hone gorom de, beggún mi gorom de. Tóile tuáñra more dako kitab ibá loi. كذلك نخرج الموتى. Mi edikka murda ókkolore mi ki gorim be, bair gorim be, لعلكم تذكرون. Take tuáñra ki goríballa, nosiyot kobul goríballa. Ó báiyain ókkol, Allaye añárare barbar dak marer, kitab ibá loi ebadot goríballa, kitab ibá loi Allare dakiballa. Ibáye zeén hoiye héen héen. Aró uggwá ayator maze Allaye, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Aró ki hoó, tuáñrar Rob óilde ibá, tuáñrar Robe hoódde, tuáñra more dako, mi tuáñrar duare kobul gorim. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Hámaha zitara añár ebadot, añár ebadottún borai gorer, añár kitab loi añáre dakonottún borai gorer, ankorib mi ínore jahanname zolil gorí mi dakhil gorim. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه. Allah híba honnúa, zibáye tuáñralla bái raitore gorí diyé, hér maze aram goríballa. والنهار مبصرا. Dinore gorí diyé dekíballa. إن الله لذو فضل على الناس. Háma Allah óilde manúic ókkolor uore beci fozol wala. ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Lekin aksar maincé tará cúkuriya no gore. ذلكم الله ربكم. Ín gorédde honnúa, beggún Allah. Híba tuáñrar Rob híba. خالق كل شيء. Hár cisore banaiye óilde híba. لا إله إلا هو. Híba bare ar uggwá nai. فأنى تؤفكون. Tuáñra hon mikká dorgói. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. Idikka hore firi zaibo gore honnúa hoi fare né? Zitara Allar ayator sáte inkar gore, manúic ín óilde firi zar goriye. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا. Allah híba honnúa, Ze Allar ayatottú firór, ín Allah híba honnúa? Zibáye tuáñlla zominoré korar banaiye, والسماء بناء, asmanoré sót banaiye, tarfore ki asmanoré rob banaiye, وهو ربكم, híba óilde tuáñrar rob de. Tarfore, وصوركم فأحسن صوركم، والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم. Tuáñrare toswir goijjé, bála gorí toswir goijjé. ورزقكم من الطيبات, bála bála riziki ókkol diyé tuáñrare. ذلكم الله ربكم. Íba hone gorédde Allah, íba tuáñrar rob íba. Tuáñrare nezam dibo, kanun dibo, keéngorí solibáre. Ín dibar híba tuáñrar rob. فتبارك الله رب العالمين. Allah híba bicí borkot wala, zibá tamam jahanor rob. هو الحي, híba óilde zinda. لا إله إلا هو, híba bade ar uggúa nái. فادعوه مخلصين له الدين. Híbaré dhako, híballa dinoré háles gorí edde. الحمد لله رب العالمين. Tamam bálai óilde Allalla, zibá tamam jahanor rob asé. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. Ai Rosul, tui koumoré hoói do, more mana gorá ki? Ó zator ebadot goró, zinoré tuáñra Allaré bad diyé de dhakór, zinor kitab fori fori, hínoré dhakór, hínoré ebadot goróntte more mana gorá ki? لما جاءني البينات من ربي, zettót mor hañsé mor Robor torfóttu dolil ókkol aiccé, وأمرت أن أسلم لرب العالمين. More hókum gorá giyé Robbul Alaminolla selendar óibolla. Ó báiyain ókkol, í Allar kitab, ínoré no lore so onora, keéngorí koumoré hálak goijjé. Onora Suratul Qamar forogói, ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر, emmede koume Ador hotá, Nuhor hotá zikir gorí, foittó koumor hotá zikir gorí, Allaye hoódde, ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Kuran ibá nosíhotolla bili, nosíhotolla bili, zikirolla bili mui asan gorí diyum. Honikka nosíhot kobul gorí asó né? Tarfore arek koumor zikir goré, tarfore hínoré hálak goijjóm, híne dile no mane, tarfore Kuranor hotá bar bar. Allaye añáráre ki gorédde? Í Robor torfóttu zibá kitab aiccé, tuáñrar torof zibá nazil gorá giyé, ibár etteba goríbolla hoódde. Oinno honó wolir hotá, honó kitab no manibólla mana gorér. Aijja añára zin amol ókkol gorír, hál Allaye kitabor mazé hoiyére amol ín goríbolla hoiyére, agor koume no manere, hínoré hálak goijjé de, ínolla hálak goijjé de. Ó báiyain ókkol, ín añára ki gorídde? Í Kuran ibár lofzó farak kiyá? Onora meherbani gorí Kuran ibár loibór torika ki de? Loibór torika onorattú asé né? Honó zagar mazé Arob adde ajom beggúlla gúro. Ibár de asé cíka cíki, ibár de asé ki maana buzá, honó zagar mazé dehá no zar. Aijja ibáttun dur ónor karone añárar fore tora tora azab ókkol aiyé. Tora tora Allaye de asé ki añárare azab ókkol diyé de, añárare ki gorér? ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Baror mazé, zomini adde, doriyar mazé zi Allaye ki goijjé? Zi cis ókkol zahér ór, aijja kene tuán bar, kene doriyar mazé faní urer, faní bul ói zargói, kura mori zargói, guru moic mori zargói, zera ókkol tebá ói zargói, ket ókkol, yah ókkol, ín beggún ki añárar átor kamair zoriya. Añára Allar zettót naformani gorí, Allar ham no gorí, Allar hamor elawa ham ókkol gorí, ínor zoriya Allaye ki goré? Añára illa azab ókkol der. Kiyólla? ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Táke añára zin gorí hínor kissú baz moza buzábar de, táke añára Allar dinor torof wafes aibálla. Ehón añára Allar din ibá cúde hoddúr aiyér? Kuran fora. Age no fori, ehón fori. Foille tui zodi se maana no buzós de faida ki óibo? Híbar bútore zetókkon mula aiyér tui aijja hotá hoidde, ínore tui no buzós de tui fúniba. Tóile ki foittó zon loi hotá hon, foittó zon loi foron, foittó zonottú kitab mutala, ín mani ki íbare buzón. Honó kitab duniyar mazé, honó jaraid, honó ki hóbori kagos, honó hílla megazin, honó filim, honó cis, í buzón sára fúnai no zai, eé? Hínore sai no zai. Aijja Allar kitab ibá cúde mohoz lofzó fora banaiye, lekin amol gorédde ín honnún? Ar horkú maincé lekkér kitab. Zinore nobiye no ane, maincé banaiyére, ekzone ki ekzone no mane, híllan kitab ókkol. Báiyain ókkol, añára ín hotá hoónor beggún ayat ókkol aniyadde diyadde onoráre, cúde Allar kitab ibáre amol goríbolla, kitab ibáre buzábuzi goríyadde, Allaye ki hoór, Allaye añáráttu ki saádde, yíanoré buzíyadde amól goríbar torof dawotor moksúd. Ar kissú, سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.